L'ego est ton pire ennemi, mais il te fait croire qu'il est ton allié. Il te chuchote que sans lui, tu serais faible. Il te pousse à prouver aux autres que tu as raison, même quand le silence vaudrait mieux que 1000 mots. Il te fait réagir violemment quand on te critique, car il confond l'attaque des idées avec l'attaque de ton être. Il te force à chercher la reconnaissance au lieu de la vérité. Il te pousse à mesurer ta valeur au regard des autres, à exister à travers leurs opinions plutôt qu'à travers ta propre essence. Il te persuade que perdre une dispute, c'est perdre ton identité. Il t'empêche de progresser, parce qu'il préfère avoir raison plutôt qu'apprendre. Il te piège dans l'illusion que tu es au sommet, alors qu'en réalité, tu tournes en rond dans une cage dorée. Si tu ne le maîtrises pas, c'est lui qui te contrôlera. L'ego, c'est cette voix en toi qui veut être reconnue, admirée, validée. Il se nourrit des regards, des compliments, des victoires superficielles. Il veut que tu sois vu, que ton nom résonne, que ton image brille. Il te murmure que sans l'approbation des autres, tu n'es rien. Il t'enferme dans la quête infinie du respect, du statut, de la supériorité. Il t'aveugle en te faisant croire que tu vaux plus ou moins que quelqu'un d'autre. Il te pousse à exister dans la comparaison, dans la compétition, dans l'envie de toujours prouver quelque chose. Il te pousse à réagir au lieu de réfléchir. Quand on te critique, il hurle en toi, il veut se défendre, se justifier, attaquer en retour. Il t'empêche d'écouter, il transforme une simple remarque en une déclaration de guerre. Il fait de ton orgueil un bouclier, mais ce bouclier t'isole, il t'empêche d'apprendre, d'évoluer, de grandir. L'ego est le masque que tu portes pour cacher tes peurs. Peur de ne pas être assez, peur d'être oublié, peur de ne pas exister aux yeux des autres. Il te force à jouer un rôle, à paraître fort, même quand tu te sens brisé, à faire semblant de tout savoir, même quand tu es perdu. Mais voici la vérité. L'ego est une illusion. Il n'est pas toi. Il est une voix qui parle, mais tu n'es pas obligé de l'écouter. Il est une ombre qui te suit, mais tu n'es pas obligé de la craindre. Tu veux toujours avoir le dernier mot, même quand cela n'a plus de sens. Tu prends les critiques comme des attaques personnelles, comme si chaque mot remettait en question ton existence. Tu ressens de la jalousie quand quelqu'un réussit, car l'ego te fait croire que son succès est une menace pour toi. Tu as du mal à demander pardon, car l'ego préfère la fierté à la paix. Tu veux prouver ta valeur au lieu de la construire en silence. Si tu te reconnais dans ces signes, alors l'ego te contrôle. Mais tu peux reprendre le pouvoir. Le voir, c'est déjà commencer à le vaincre. Accepte que tu n'as pas toujours raison. L'ego te pousse à croire que ton point de vue est absolu, que tes pensées sont la vérité. Mais la vérité n'appartient à personne. Écouter et comprendre vaut mieux que vouloir dominer une discussion. Quand tu cherches à gagner un débat, tu perds une opportunité d'apprendre. Chaque personne que tu rencontres, c'est quelque chose que tu ignores. L'ego veut parler, mais la sagesse, c'est écouter. Retiens ceci, la voix la plus bruyante n'est pas toujours la plus sage. Quand tu apprends à te taire, tu commences à entendre. Quand tu acceptes de ne pas savoir, tu ouvres la porte à une connaissance bien plus grande. Ne cherche pas l'approbation des autres. Ce que les gens pensent de toi ne définit pas qui tu es. Tu pourrais être aimé aujourd'hui et oublié demain. L'ego te pousse à chercher des applaudissements, mais l'applaudissement du monde entier ne remplira jamais un cœur vide. L'admiration est éphémère, elle est instable, elle dépend des humeurs et des tendances. Si tu dépends du regard des autres, tu leur donnes le pouvoir de te briser. Ne donne jamais aux autres le droit de contrôler ta paix intérieure. Ce que les autres pensent de toi n'a d'importance que si tu leur en donnes. Libère-toi de cette prison. Trouve ta valeur en toi, pas à travers leurs mots. Sois une montagne, stable et ancrée, pas une feuille qui tremble au moindre vent. Pratique l'humilité. L'humilité ne signifie pas s'effacer, mais comprendre que l'univers ne tourne pas autour de toi. Plus tu grandis, plus tu réalises à quel point tu es petit face à l'infini. Les plus sages sont souvent les plus silencieux, car ils savent qu'il y a toujours plus à apprendre. L'humilité, ce n'est pas se rabaisser, c'est reconnaître que chaque personne que tu croises peut t'apporter quelque chose. Même un enfant peut t'enseigner une leçon que tu as oubliée. Même l'ennemi peut être ton professeur. Reconnaître ses torts, c'est une force, pas une faiblesse. L'orgueil construit des murs,
L'humilité ouvre des portes. Ne laisse pas ton ego t'enfermer dans un monde où tu es le seul maître, car c'est dans cet isolement que la chute est la plus dure. Médite sur l'impermanence. Rien n'est éternel, pas même ton statut, ton succès ou ton image. Aujourd'hui, tu es peut-être au sommet, mais demain, tout peut disparaître. Celui qui s'attache au matériel, à la gloire, à l'image, finira toujours par souffrir, car tout ce qui peut être perdu n'est pas réellement à toi. L'ego s'accroche à l'illusion du contrôle, mais la seule chose que tu peux vraiment contrôler, c'est ta manière de réagir au monde. Tout ce que l'ego protège avec acharnement finira par se dissoudre dans le temps. La beauté s'efface, la richesse se disperse, les souvenirs s'oublient. Alors qu'est-ce qui reste? Seulement ce que tu as construit en toi. Sois comme l'eau, fluide, adaptable, insaisissable. L'eau ne lutte pas contre l'obstacle, elle le contourne. Elle ne se brise pas, elle s'adapte. Sois comme elle. Sers plutôt que de chercher à être servi. L'ego veut recevoir, l'âme veut donner. Celui qui vit pour lui-même finit seul et insatisfait. Celui qui donne sans attendre en retour trouve une richesse que l'ego ne connaîtra jamais. Donne de ton temps, de ton énergie, de ta lumière. Aide sans attendre de reconnaissance. Agis sans chercher à être vu. Apporte du bien sans réclamer un retour. Car la vraie puissance ne réside pas dans ce que tu prends, mais dans ce que tu offres. Le vrai pouvoir, ce n'est pas de dominer les autres, mais de s'élever soi-même sans les écraser. Quand tu maîtrises ton ego, tu trouves la sérénité. Tu n'as plus besoin d'être admiré, car tu sais qui tu es. Tu n'as plus peur de perdre, car tu sais que tout est éphémère. Tu ne réagis plus à chaque provocation, car ton silence est plus puissant que leurs mots. Tu comprends que répondre à l'ego des autres, c'est nourrir le tien. Alors tu laisses couler, tu observes sans t'accrocher, tu écoutes sans t'emporter. Tu agis sans chercher à prouver, tu deviens libre. Car ce n'est plus l'ego qui te dirige, c'est toi. Quand tu maîtrises ton ego, tu ne perds rien. Au contraire, tu gagnes tout. Tu gagnes la paix parce que tu n'es plus en guerre contre toi-même. Tu ne te laisses plus submerger par l'orgueil, la colère ou l'envie. Tu ne ressens plus le besoin de répondre à chaque attaque, de prouver ta valeur à chaque regard. Tu gagnes la liberté parce que tu n'es plus prisonnier du regard des autres. Tu comprends que leur jugement n'a de poids que si tu lui en donnes. Tu vis pour toi, selon tes valeurs, et non pour remplir les attentes des autres. Tu gagnes la clarté parce que tes décisions ne sont plus dictées par la peur de l'échec ou le besoin de reconnaissance. Tu fais ce qui est juste, pas ce qui flatte ton image. Tu agis par conviction, pas par orgueil. Ton esprit devient limpide, libéré des illusions et des chaînes que l'ego impose. Plus de comparaison, plus de jalousie, plus d'angoisse à vouloir être le meilleur, le plus admiré, le plus puissant. Juste toi, en paix avec toi-même. L'ego veut te faire croire que sans lui, tu seras faible, insignifiant, invisible. Il murmure que si tu t'effaces, les autres t'écraseront, que si tu ne montres pas ta force, on te méprisera. Mais c'est un mensonge. La véritable puissance ne vient pas de la domination, mais de la maîtrise de soi. Ce n'est pas l'ego qui te rend fort, c'est ta capacité à le dépasser. Ce n'est pas l'ego qui te donne de la valeur, c'est ce que tu construis au-delà de lui. Alors, élève-toi. Dépasse ce besoin d'être admiré. Brise cette illusion de supériorité. Ne laisse plus cette ombre dicter ta vie. Ne gaspille plus ton énergie à défendre une image, concentre-la sur ton évolution. Ne cherche plus à être vu, sois simplement. Ne cherche plus à prouver, incarne. Laisse tes actes parler à ta place, et le monde te reconnaîtra sans que tu aies besoin de l'exiger. Quand l'ego s'efface, ce qui reste, c'est toi, le vrai toi. Délivré du poids des attentes, libre d'avancer sans crainte du jugement. Et c'est là que commence la véritable puissance. Pas dans la domination, pas dans l'arrogance, mais dans la maîtrise absolue de soi. Partagez votre expérience, racontez vos victoires et vos défis en commentaire. Inspirons-nous les uns les autres. Si ce message résonne en vous, abonnez-vous. Ici, nous parlons de discipline, d'action et de succès. Et surtout, nous avançons ensemble. Faites partie de ceux qui bâtissent sans bruit et qui récoltent sous les projecteurs.